Fimkhur hle rawh. Lalpa inthokin iengkim zawng lem rawh. Ngaizawng i lo nei a, i ta dingin ieng lai khawm hun a nei viu chun lawm chuong bek bek naw rawh. Thaw ding hre lo, thabo an ni naw viu khawp el. Sum leia hmangaina, hmelṭha ti zawng leia hmangaina i ni chun lo chang suol nawk i ta, innei nawk bar si loin lungril natna a ni tawp el ding a nih, fimkhur rawh. I ngaizawng neia khan inveng rawh, inṭhen nawk ding si a, insukpawr che kha i pasal tak tak ta dingin lungril dam kher naw nih. Pasal hin nuhmei thienghlim ta lo chu an hriet thei si a. Pasal i lo zawng khawma sum en naw rawh, hmel kher kha en ngai naw rawh, inkhawm taimana zawng kha en ngai naw rawh. Lalpa inthoka piengtharna indik tak sungril tieng zawng lem hlak rawh. Lalpa chun sungril tieng a en lem hlak si a. Ngaizawng ding chun nang i dittlangna el ni loin, ṭawngṭaina le Pathien rama ṭhuoi theitu ding che zawng hlak rawh. Invet ta naw la, var lem ta rawh. Damdawi thaw a nia chu ka siem ṭha thei annawm, inkhawma ka ṭhuoi ngat ngat thei annawm i hang ti vel a. A nu le pahai khawma siem ṭha thei lohai chu nangin maw i siem ṭha thei ding chu? A teuna el a nih. Invet nuom ta naw la, Pathien thu angin kal lo chawi ta rawh. Ka lawm e.